Дала сурат Табарак чохь ма-аллара, масала, шуна тешамалла хьабелла, шайна хӀумма хир дац аьлла, я латта шершар дац аьлла кога кӀелара, я стигал чукхетар яц аьлла. Я хьуна хьабелла тешамалла, хьо хӀинца араваьлча хьуна цхьаъ хир дац аьлла. Хьуна хьабелла тешамалла, я ахь цхьаъ йиъча, и ла ца елла, хьо холчу, хьо кийра хьаьвзина, цуьнах дӀовш даьлла хьо лийр вац аьлла. Хьабелла хьуна и тешам. Аьлча шадерриге хьайн цхьа дика хила дезаш санна, дика хир долуш санна, хьайна цхьа хӀума хууш санна ма лела. Ша шена луъург догӀун боху Дала шух, шен Ӏаламах. Цундела цо хӀун гойту аьлча, шена муьтӀахь хила, Ӏеса ма хила, ша бохург де боху Дала. Шена муьтӀахь хила, шена Ӏеса ма хила, ша бохург де боху Дала. قال: ومن يقنط من رحمة ربه إلا الضالون. Делан къинхетамах дог ма дилла. Ткъа ИбрахӀим-пайхамар боху, Ӏалайхиссалам, ткъа милла валахь а шен Делан къинхетамах дог дуьллуш верг ва ма вац тилларг бен, тилвелларг бен. Цхьаволчо олу, масала, ас Деле дийхи, амма Дала суна ца делла. Ас Деле доьху шо хан ю-кх, 10 шо хан ю-кх, Дала суна ца ло-кх олу. Иштта ала мегар дац. ХӀунда аьлча Деле дехар, и вай хьалха ма-дийццара, кхаа декъе декъалуш ду. АллахӀе дина долу доӀа кхаа декъе декъалуш ду. Дуьххьарлерниг иза ду, дуьххьарлерниг иза ду, ахь хӀинца деха ма-деххина Дала сиха жоп ло. ШолгӀа доӀа ду, масала, ахь Деле доьху цхьа дика хилийта я вон ма хилийта олий. Амма Дала хьуна и меттахь жоп ца ло, я ахь доьхуш долу дика ца хуьлу, я ма хилийта бохуш долу вон хили. Хьуна а ца хууш, кхин цхьа вон дар тӀедогӀуш. Иза вонна дуьхьал хӀотто Дала и доӀа. Я хьуна хьайн кхин цхьа доккха дика хила луур дара, хьуна хӀинца хууш дац, хьайна луур ду дац. Эцунна дӀадуьллу Дала иза. И шолгӀаниг дара. КхоалгӀаниг я цигахь ца ло Дала хьуна жоп, Дала хьуна жоп ло эхарт дийнахь. Аьлча ахь мел дина долу доӀанаш дуй, масала, ахь Деле доӀанаш дой, хӀара хилийта, хӀара ма хилийта бохуш. Масала, дуьнен чохь жоп ца хилла хьуна цунна. Цигахь хӀун хуьлу? Ахь мел дина долу доӀанаш Дала хьуна эхартана дӀадохку, йо, эхарт дийнахь уггар цу ирча халчу дийнахьа Дала хӀара хьан доӀанаш дара олий хьуна хьало, и доӀанаш бахьана долуш хьо цу халонах кӀелхьарвоккху. Цу кепара ахь деш долу ша долу доӀа дарий, ша дерриге тӀе кӀел дӀадуьллуш ду, цхьаллиг цхьа доӀа довш дац. Я дуьнен чохь жоп ло хьуна, я эхартана дӀадуьллу. Цундела Делегара дехар, АллахӀера дехар цкъа а саца ма саца, даиман деха АллахӀе. Я АллахӀ, хӀара хилийта, хӀара ма хилийта, хӀара ло ахь, хӀара ма ло ахь бохуш. Диканиг доьхуш, вониг ма хилийта олуш доьхуш. А доӀанаш тӀе, хьан доӀанаш тӀе кӀел дохкуш ду хьуна, цхьаллиг цхьаъ царах довр дац хьуна. ИбрахӀим-пайхамар боху, Ӏалайхиссалам: «ومن يقنط من رحمة الله». Ткъа милла валахь Делан къинхетамах дог дуьллуш верг, аьлча хир бацара иза-м, Дала жоп лур дац аьлла хеташ верг вуй, «إلا الضالون», иза тилвелларг бен ма вац. ХӀунда аьлча нийса некъа тӀехь волу, ийман диллина волу стагана хаа ма хаьа, шена шен Дала доӀан жоп лур дуй, хӀокху дуьнен чохь ца лахь, эхарт дийнахь делла а. وعن ابن عباس رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم سئل عن الكبائر. Элчане аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, даккхий къинош дийцахь шена аьлла. Ткъа Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «الشرك بالله», даккхий къиношах къа ду, уггар доккханиг иза Делаца накъост вар. «واليأس من روح الله», Делан къинхетамах дог диллар. «والأمن من مكر الله», Дала шена хӀумма хуьлуьйтур дац аьлла, теш хилар. Майра цхьа лелар. Иштта мегар дац. Делан Ӏазабах кхера веза, Делан къинхетамах сатийса деза. «أكبر الكبائر», иштта кхечанхьа боху Ибн МасӀудегархьа, АллахӀ реза хуьлийла цунна, даккхийчу къинойх къа ду: «الإشراك بالله», АллахӀца накъост вар, «والأمن من مكر الله والقنوط من رحمة الله». Иштта майра лелар, шена хӀумма хир дац бохуш. Иштта Делан къинхетамах дог диллар а, «واليأس من روح الله», Дала паргӀато лур яц аьлла, Дела вицвар. Иза шадерриге мегар дац. АллахӀан диканах даиман сатийсар дуй, иза Ӏибадат ду. Делан диканах сатийсар дуй, иза Ӏибадат ду. Дала ма-аллара кхечанхьа: «ويرجون رحمة ربهم ويخافون سوء العذاب». Уьш бу, уьш сатуьйсуш, сатуьйсуш шайн Делан къинхетамах, кхера а кхоьруш шайн Делан Ӏазабах. Аьлча АллахӀан къинхетамах сатийсар, иза дега Ӏамал ю, дега Ӏамал. Иштта АллахӀ Дала, иштта АллахӀа гӀо дара, цуьнах дог теш хила веза. АллахӀа гӀо дарх, цуьнах дог теш хила веза. Делан къинхетамах дог дилла мегар дац. «أنا عند ظن عبدي بي», аьлла Дала кхечанхьа. Ша шен лайнанна ойланца ву аьлла. И бохург ду, нагахь санна лайнанна, нагахь санна шен лайна ша Ӏазабе, къинхетам бийр бац цо соьга, гечдийр дац цо суна. Со жоьжахати чу кхуссур ву цо бохуш, вон ойла юй цуьнан шех, ша иза чу кхуссур ву боху. Амма нагахь санна цуьнан шеца дика ойла юй, сан Дала къинош-м дара сан, дика стаг-м вацара со, делахь сан Дала суна гечдийр ду, Дала соьх шен къинхетам бийр бу, Дала вуьтур вац со цхьалха. Олий, герга АллахӀца, шен дика ойланца АллахӀах гергарло дӀатосий цо, Ӏамал кхин баш дика яцахь, Дала цуьнан ойлане хьаьжжина, цуьнах къинхетам бийр бу бохуш. Цундела АллахӀах ойла дика хила еза. Масала, цхьаъ лечу хенахь цо ма-аллара, леш ву хьо бохуш, холчу хилла цуьнан нана. Цо аьлла, холчу ма хӀоттара. Ахь ша цӀерг кхуссур варий аьлла цо шен нене, вацара аьлла, хьол а чӀогӀа къинхетаме верг волче воьдуш ву ша аьлла. Ткъа ненал къинхетаме верг мила ву? АллахӀ ву. Цундела нанас кхуссург вацахь, цӀерга АллахӀа кхуссур вац. Цундела АллахӀан къинхетамах дог дилла мегар дац, даиманна АллахӀан къинхетамах сатийса деза. «ومن يؤمن بالله يهد قلبه». Мила валахь а АллахӀах теша ма везара, тешаш волу стаг вуй, ша цуьнан дог нисдийр ду боху Дала нийсане тӀе. «هو الرجل تصيبه المصيبة فيعلم أنها من عند الله فيرضى ويسلم». И мила ву хаьий хьуна? Иза шена тӀе цхьа хало йиий цунна, цхьа хало йиий цунна тӀе. Цунна хаьа и хало АллахӀегара юй. Цундела и хало АллахӀегара хиларх терра, цо АллахӀан дуьхьа хастам бо. АллахӀан дуьхьа собар до, АллахӀан хастам бо цо. Я АллахӀ, хастам бу хьуна аьлла. «إنا لله وإنا إليه راجعون», олу цо. Я АллахӀ, хастам бу хьуна, кхин доккха зе ца хилийтарна олу. И ву иза АллахӀ Дала шен дог нисдеш верг. Кхечанхьа боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Сахьихь Муслим хьадисехь Абу ХӀурайратегара деана долу: «اثنان في الناس هما بهم كفر». Ши хӀума ду наха шена чохь керстанал деш. «الطعن في النسب والنياحة على الميت». Вовшешна тайпа-тукхамашна цӀийна Ӏиттарш йо. ХӀан, хьан вара да иштта хилла ву, дӀавала, хьо хӀума олучехь вац. ХӀан, шу тайпа хӀун яьхьниг ду, шу къам мин яьхьниг ду бохуш, вовшийн Ӏиттарш йо цара. Иза керстанал ду. «والنياحة على الميت», велла волу стаг, ва, хьо хӀунда велли, тхо дитина, хьо хӀунда воьду бохуш, лаьттах ветталуш, хӀумаш йитош, велхар, мохь хьекхар. Иза керстанал ду. Бохург дин чуьра ара волуш керстанал ду бохург дац иза, Далла баркалла ца алар бохург маьӀна ду иза. والله أعلم. Иштта Ибн МасӀудегара кхидӀа хьаду, хьадохуш хьадис, رضي الله عنه: «ليس منا من ضرب الخدود وشق الجيوب ودعا بدعوى الجاهلية». Вайх вац боху, мила валахь а, والله أعلم, хан тӀе куьйгаш дехкина, ас со бохуш цхьа лелаш верг а, я киснаш этӀош верг а, я жехӀилал муха леладора? ЖехӀилал леладар. Масала, дов даьлча, хьан вала хӀинца къастор ду кхойшим юьстах ваьлла. Хьой, сой бохуш. Иза бусалбане хилларг дац иза. Иза жехӀилал ю. ХӀинца цхьаьнца дов долу, хьан вала хьоьца къастор ду-кх ас. Со стаг вац хьуна цхьа хӀун аьлла ца дахь. Хьо таса иштта тӀаккха. Хьо вийна, со вийна, вай иштта хилла, и шадерриге жехӀил къамел ду иза. Жоьжахатин неӀ бу иза. И цуьнга шайтӀано дуьйцуьйтуш ду. Ша кара ца волу, и кара ца вахна, хьо и стаг вала хьаволий, дӀаволий. Аьлча бусалба нахаца къуьйсуш дац и стагалла, и къонахалла, и боршалла, и майралла, и доьналла. Бусалба нахаца къуьйсуш дац иза. Цигахь дерг шайтӀа ду. Стаг керста нахана дуьхьал лата хила веза, къонах керста нахана дуьхьал лата хила веза, иштта кхидӀа. Майралла а царна гайта еза. Бусалба стаг ву, бусалба стагана я майраллий, я доьналлий, я тогаллий, уьш гайта оьшуш дац. И гайта гӀертар иза жехӀлал ду. ЖехӀил хилар ду иза. Къонах ца хилар а ду иза, бакъдерг аьлча. إذا أراد الله بعبده الخير, АллахӀна шен лайна цхьа дика лиъча дуй, عجل له العقوبة في الدنيا. Цо сиха йо цунна, цо сиха до цунна таӀзар дуьнен чохь. Масала, шен лайнан АллахӀан дика хилла, тӀаккха цо иза лайнан дуьнен чохь таӀзар до. ТаӀзар до бохург хӀун ду хьуна, цамгар тӀе йоуьйту, хало тӀе йоуьйту, я мацалла. Доцца аьлча, цхьа хало тӀе йоуьйту цунна. Эхарт дийнахь и паргӀат хилийтархьама. ХӀунда аьлча эхарт дийнахь дуьнен чохь шозза хало ца хуьлуьйту. Да, кхечанхьа ма-аллара, хьадисехь, масала, цхьа нах хир бу эхарт дийнахь Ӏаршан ӀиндагӀан кӀелахь. Цхьа а кхерам боцуш цхьа нах хир бу эхарт дийнахь боху. ТӀаккха кхечара эр ду боху, царна хӀунда бац тхуна санна кхерам, хало, сингаттам, бала, гӀайгӀа цаьргахь хӀунда бац аьлча, Дала эр ду боху, цаьргахь дуьнен чохь болчу хенахь хиллера хало, кхерам, бала, гӀайгӀа, сингаттам, цундела шозза ша ца хуьлуьйту. Шозза хало ша ца хуьлуьйту, цундела дуьнен чохь хало хиллинарш эхарт дийнахь паргӀат хир бу боху. Цундела АллахӀна шен лай дукха везахь, цунна дика хила лаахь эхартахь, Дала дуьнен чохь хало хуьлуьйту цунна сиха. Дуьнен чохь ерг дӀаер йолуш ю. وإذا أراد بعبده الشر, амма нагахь санна АллахӀна шен лайна цхьа вон хилла, أمسك عنه بذنبه حتى يوافي به يوم القيامة. Цо и дуьнен чу Ӏад вича шена ма-тов ваха, Ӏа, лела. Амма юха эхарт дийнахь цунна бекхам бархьама, аьлча Ӏазаб далархьама жоьжахати чохь. Цундела хьуна ма моттийла цхьа стаг, цхьа боьха стаг вуй, зулам деш лелаш волу цхьа боьха стаг. И дика Ӏаш хилча, и даржехь хилча, вехаш, дууш, молуш, нохчашна дайн дууш, молуш, аьттош и хилча, аьттош хӀунда олу хаьий? Хьалха яам яа юий, юханехь йиъча вуза ма вузийца, тӀаккха и юуш самукъа ма долийца. ТӀаккха цара хӀун деш хилла? Йо, юстах а болий, Ӏетта а бой, юха юуш хилла. Цундела олуш ду и нохчаша: юуш, молуш, Ӏеттош аьлла. Юха юуш самукъа далийтархьама. Иза цо леладеш хиларх, иза чекхдер долуш ду цуьнан. И цунна цхьа дика хьолехь ву ма моттийла хьуна. Дала цунна дуьнен чохь и дика делла, эхарт дийнахь цунна Ӏазаб далархьама. إن عظم الجزاء مع عظم البلاء, боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта кхечанхьа а. Йоккха ял хилар, боккха мела хилар, иза доьзна ма ду цуьнан боккха сингаттам хиларх дуьнен чохь. Аьлча хьуна дуьнен чохь хало мел хилла, оццул мела хуьлуш бу хьуна. فمن رضي فله الرضا. Мила валахь, эцу шена тӀебеана болу сингаттаман, халонан и реза хилийкх, цунна реза хилар ду. ومن سخط فله السخط. Ткъа мила валахь, цунна реза ца хилахь, тӀаккха цунна реза ца хилар ду. Аьлча хьайна тӀе цхьа хало йиъча, хастам бой ахь Далла, оццул ял хилла хьуна. Амма хастам ца бой ахь, тӀаккха оццул хало хилла хьуна. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد, боху Дала. Ахьа ала ахьа хьой, хӀай пайхамар, Элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, ахьа ала хьой, шу санна, со шу санна адам ду дӀаала цаьрга, хьой, уьш санна адам ду дӀаала. Хьайна тӀе вахьйа йогӀуш. Амма шу Дела, Дела ша цхьаъ ву. И дӀаала веана ву ша шуьга. И дӀаала ваийтина ву ша шуьга. قال الله تعالى, лекха волчу АллахӀ Дала боху кхидӀа: Абу ХӀурайратегара деана хьадис ду хӀара, элчано элира аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «أنا أغنى الشركاء عن الشرك». Ша вехаш ву шу ширкхошах ширках. Аьлча нагахь санна аша цхьа ширк деш дуй, ша шун Ӏамал къобал йийр яц. Аша ширк деш еш йолу Ӏамал къобал йийр яц. «من عمل عملا أشرك فيه معي غيري تركته وشركه». Муслимс далийна сахьихь хьадис ду хӀара. Мила валахь цхьамма цхьа Ӏамал йинехь, юха ша эца йина йолу Ӏамалца цо шеца накъост винехь, масала, хьалоцур вай, рияъ дина-кх цо. Делан дуьхьа ца йина цо иза. Ша Ӏадвуьтур ву иза, цуьнан Ӏамал, цо дина долу ширк. Аьлча ша къобал дийр дац цуьнгара, боху Дала. Иштта Аби СаӀидегара ду деана хьадис, деана хьадис ду: «ألا أخبركم بما هو أخوف عليكم عندي من المسيح الدجال». Ша, Даджал вуй вогӀур волуш волу. АллахӀан неӀалт хуьлийла цунна. Цул а чӀогӀа ша кхоьруш долу хӀума алий шуьга боху элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. И Даджал шуна валарал а кхин чӀогӀа кхоьруш долу хӀума алий ша шуна. Иза ду боху тӀаккха элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «يقوم الرجل فيصلي فيزين صلاته لما يرى من نظر رجل». Стаг дӀахӀутту ламаз дан. И ламаз масал ду далийнарг, тӀаккха цига муьлхха кхин хӀума догӀу, я сагӀа луш вуй, Делан некъа тӀехь къахьоьгуш вуй, иштта кхидӀа. Цо ламаз до, юха ламаз хаза до цо, шега цхьаъ хьоьжуш вуй хуу. И шега цхьаъ хьоьжуш вуй хаарна ламаз кхин хаза дарна ширк ди цо. Дала цу кепара Ӏамал къобал йийр яц цуьнан. Аьлча рияъ ду иза. Рияъ вайн массарна а девза, иза моттагӀаралла ша гайтар. Шега цхьаъ хьоьжуш хиларна кхин ламаз хаза ди цо, ша ламаз хаза до алий. Аьлча дуккха рукуъ до цо, дуккха сужуд до цо, сужудехь дуккха а иза иштта. Меллаша до цо ламаз цхьа дуьззина эр ду-кх цунах. Амма и ламаз Дала къобал деш дац, цунна аьлча доцучунна гайтархьама дина хила дела цо иза. Валлаху аӀлам.